Дорооболорун доҕоттор, эһитин кытары мин Айдын Ате уонна подкастпытын аадьа хаҕалаан эрэбит. Билигин бэйэм уопсай дьыалабын кэсээтэххинэ Тимир киинэ үлэтэ бара турар. Моисей Кобякову кытта музыка суруйа сылдьабыт. Ото киинэ звуга уонна музыката оҥоһулла сылдьар. Уонна бу быыспытыгар ыалдьыт ыҥырдыбыт. Ол ыалдьыппыт аата Никита Новгородов. Ытысты. Айн. Здорово, Та Никитаны кытта Андрейынан через билсибитим операторбыт. Дьэ киинэ устар буоллум криминальный диэбитэ. Оо, кими да типа режиссер Это баар инди курдук Никита Новгородов диэн билбэт булаам де. Онтон дьэ кэпсээн хайаан кафеҕа көрсүбүппүтүн аахпакка площадкар тииһэртаам де. Дьонно уол. Били мин онно съемката хоһуйдьубутум. Ол иһин били киһи ахтар съемканы. Онон киирэн көрбүтүм Никита олохха хараҕа уот көс, үлэ үлэ күстүөргүйэ киһи сүгүн кэсэппэт даҕаны диэн курдук отоннук буола батта. Дорообор диэн буола курдук буолар де. На волне диэн курдук. Онтон хайдах турукка садьаҕыный киинэн тахаары турар этэҥҥэ буолла. Маннык ханаан туруга, дууһан туруга состояниен хайдаҕый? Ханай күстэх ба. Олох хас ый буолла? 9 ый буолла. Устууппут була дии, съемка аспыта. Этэргэлы оҕо оҥоһуллан этэргэлы итэн хотон таххарын курдук буолан эрэрдин үөрэбин бэйэм. Ровно 9 ый буолан баран бу Торуонай бэйэбит такаары турар. Бу кэлбит Аха, аха. Үс неделя курдук хаалла. Долгуйу. Бастакы дебютный киинэм була дьэ. Ол иһин, конечно, долгуйуу бөҕө була. Бу иннинэ киинэҕэ хайдах үлэлээбиккин, хайдах киирбиккин кылгастык көрөөччүлэргэ кэпсээн биһин. Аха. Так, мен булана уопсайынан хас бэйэм хаандыга олорбутум бу иннинэ куоракка хаһан Иһил анара түркаһа кэллэм Ол иннинэ Архаандыга олорбутум, Томпо оройуонугар. Онно 2012 сыллаахха үлэтэ иһин хаалаабытым. Онно били ИП арынар диэн тема тиийэн кэлбитэ. Онно тол бэйэм оҕо эрдэхпиттэн хайыыр этим. Инник нар камера тута сылдьан устар хайыыр этим. Тоҕон эталла оскуола үөрэнэн бастакы киинэбин устубутум. Даже бар ол киинэ. Хэрилээх киинэни устубутум. Туохтар Штирлиц диэн курдук диэбит Ону 12 лахха били ипы турбутум, онно били видеограф индия курдук буолаарабын очолго көмө хаччы береллер этэ. Алтын тыынчаны бердилер балаат. Олуһун. Хуох били көмө хаччы ипы бастаан тураргар оннук туора. Э, бараларгар де, аны бараларгар. Аха. Ону ылан бараммын камера ылбытым, штатив ылбытым. Дьэ онно били утренниктары еген устуулай дегенэ дьэ. Ону дьэ хим бир бөтөбө бар киин устуханаада диэн. Искер А, Ну улахан бар Улахан уже бар. Бу камераны илигер туттун дааны уже тугур хим бир оннук тугура киинэ кудук устуктаахпын диэн. Оһоҕоно кэскил иин бары да хан турар ба. Хаха киинэтэ ытыһыджар. Хаха киинэтэ уже били кэскиллээҕэ иин уже барта маннык таккаан кинотеатрга көстөллөр. Өссө ол хаҕана туохтар хоптуха кыта иннинэ тэпсэ өссө иннинэ тэпсэ иннинэ онтон буллаана ыллым камера уонна икки табаарыстарым бааллар ба Оны киинэҕэ уллаҕат туо эйин диэтим. Икки страницасын арыйдаахпын. Киинэҕэ уллаҕат туо эйин диэбин. Күнү бу эккирэтэ Короткий метр да. Ото короткий метр курдук бастаан былааннаатаам дии. Икки страница хоруйбутум онно Күнү быһа кэрэтэ дьүтүм. Ханнары по делам дьыллар алмасналар камера кына волоса дьабыт. Онтон камера? Камерам Sony HVR 1000 диэн баала это блядь. Видеокамера да. Мини DV-госта. Вообще, то 2012 бир ыллахан. 11 ыллахан. Оны цифралар мэне хохтор дия. Хуох очолога DV булай. Аны өтче. HDV дем. Бихилог бэтэрээлэр өйүппүт да. HDV форматта. Онно киһээде киһээлик чики үлэ чаһан бүтүнэ хана иллэҥсийдилэр дьону. Чэ туохха наадый быккыны диэтилэр. Онно бу маны ааҕын маны көрөн олорон ана маннык хаҥарын диэтим. Ана биир табаарыһым диэтигэр олорон да залга олорон уһуллубут аны. Чэ аны туох да маннык мин ол не вообще тууда интернет мөлтөх баанна. Тууда үөреппэккин хайабаккын. Хайдах тугу аһыныр гынан, хайдах көрөр гынан. Билин көрдөх хашайдын. Оттон Тугара бар да? Онтон дальше кэсим диэн. Уһуллубут ону бир сценаны устаас диэбит оннук. Ону диэбэр тиме монтажтыы оҕустум оргөйө дебит. Оннук Монтажтыы оҕустум ону дьоммор аҕалан көрдөрдүм. Э ол артыстарга де. Аа, маннык. Харахтарбаны булаллар. Да кино кудук батта дииллэр. Дьэ онтон пошло поехало. Айкы. Дьэ сценариям улаатан барда, дьылым улларыйан барда, муус бара турар таах диэбит. Почти хылтан ордук устубутум ону. Тохту тохтубут. Итини аны били туох була ожидание реальность. Үүтээн иһин устуктаах хараҥаҕа били мистика им була е. Оно ханааҕар шөй баа курдук онтон тиийэн ба камерам холбаато мушуку шум туда-сюда вообще. Вот вот это Хуох була де. Технически. Ханан пехма бараллым. Онтон дьэ ыныскыһырга дьэ туора онтон манта уот булан аҕалан туран уступпут э. Дьэ онтон монтажтаан таһаран бараммын туохха хаандыгаа көрдүм киинэбин. Премьералаатын. Премьералаатым. Отон чаастан онтук буолбута. Час полный метр. Полный метр буолан тахабыта. Ону бастакы күн көрдөрдүбүт. Хөп көрдөрдүбүт онно ча аҕыйах киһи кэлбитэ. Реклама билбэт план тугудан. Аҕыйах киһи кэлбитэ онто ча ачаннык буолуо диэн буолбут. Доҕор онтаасын күнүөр Хурах барбыт. Хурах барбыт. Зал битком олох вообще. Дьоннор ол посту тута кэлиигин үс үс күнү быһа бандык туохтилери ажиотаж бөҕө туох аншлаг аншлаг аха аха онно били кынатына аллым куракка барыктын ханам кэллэр покоряй покорять покорять город Зачем болар покоряйды хакалыта Оҕолор Кинди покоряйды диэн бэпи что ли ханда Покоряйды диэн хакалыта тугуй Давая. Давая кэллим куораты. Кэлэн бараммын манна Георгийга киирдим Николаевка, Ленаҕа. Холбоото үчүгэй киинэбит индиэтэ. Дьонтон аны кинотеатрдарга да харбылаалла хаддара гынан. Уһун история була. Кылгастык эттэххэ кинотеатрдарга да харбылаалла. 11 апреля 2013 сыллаха кинотеатрдарга таххыбыта. Ота хайдах тохтоолун ол кэнтэн? Онтон кэргэнэ оҕолоох үллиххин наада. Дьиэ. Дьиэ уот. Элбэҕи диир ба киинэ. Киинэ элбэҕэр диир бириэмэҕэ хим бир ороскуотураҕын хайыгын була. Ол да болар хим бир хайаабытым хитим диэн киинэн устутум ол кэнтэн 2014 сыллахха. Хитим диэн эйине диэ. Били хаардаах да. Э хайда те? Били Хитим диэн хайда те? Туохха икки кыз туһунан. Икки кыз туһунан. Эрэдэх батустубутум онно хаддара хэп бэ. Ону ымбыкаага көстүбүтэ. Кинотеатрга да колотаҕа. Стивик курдукпун. Ничего барна. Хох. Ол хард диск аллемутугар биле. Ота ти үүтээннэх ити туох баабата биле Хуруллубатаха кон ди киинэни кэпсээтим ити бастакы киинэ. Аа. Хуруллубатаха кон диэн. Ол ютубка эмиэ хоох диэ. Хоох. Аха. Хоох. Аха. Тоҕо таһабаккын Ото итилер туохха хардыма лен албыта дьэ. Онно били копируйдаға тиим булаам дьэ. Онно туфкун албыттара. Ол икки киинэ онтон 16 сыллаахха атын сол диэн киинэ устубутум. Что-то мне знакомо. Полный метр туохха тиийбитим онон. Мэҥэ киинэ Аркадий Новиков аатынан булбута дьэтим айаҕа. Онно тиийдим, биэрбитим, онтон ыҥырбыттара, онно кэлэн бараммын туох бары номинациябытыгар киирбит этим. Онтон түмүгүнэн лучшая режиссура уонна лучший художественный фильм. Полный метр. Гран-прини барытын хомуйан бараабыт диэн курдук. Ити 16 сыллаахха. Онтон 19 сыллаахха Хатан диэн киинэн устубутум. Туох экология сылыгар диэ курдук. Документалкада. Хуох, полный метр. Полный метр. Художественный. Аха, художественный. Туохтар браконьерда арен тустарынан. Ача бастыгын бу да эппит. Ол ютубка баллар хатан диэн киинэ уонна атын сол баллар ютубка. Бастыгын буотаҕа битчэ. Оттон любительскай була. Барыта бэйэн камераны турара турара хайдах көрөргүнэн Оттон ыллын да суотах буллаан де. Көрөөччүлэргэ тахана суолу бартын билэҕин бо. Туохха баран иһэргин билэҕин бо. Киинэ стоҥун Онтон булаана бу киинэни тоҕо дебютнай диир буллахпына мен бу киинэни уже улахан командалаах бюджеттаах эн уһуллаҕым диэ. Бюджетин төһө буолла? Бюджетим где-то 3 миллион буолла. Билигин тиийдэ 3 миллион. Атаннык ба. Аха. А так Бу эди олох минимум олох кран хавыллан И то тугу эрэ ким эрэ кассетэн, босхо кассетэн, ким эрэ поддержкалаан оннук эрэ буолар. Олох Мин эмиэ ити кырдыһа дьон. Аха, олох күүрэ-күүрэҕин диэбит курдук. Это поддержканан народ поддержка. Народ народ поддержка. Народ поддержката олар таххыбат таххыбат хаха киинэ таххар Улахан киинэ таххалар биһиэнэ Ато биһи биһи эн биһи курдук дьоннорго независимый киношистар таххыбаттар. Оннук эбит. Дьон күүһүнэн. Урут тоҕон ону иһин хайыр этим. Бар буолан таҕыстаҕа дебат да. Очолорго даҕаны урут любительскай кинилер устарым хаҕана эмиэ да ону чувствуйдуур этим. Дьон хаһан бар утара бараллар. Барытыгар. Барыта. Тэннукта булан испитэ диэби курдук. Онтон үлэҥ туһунан үлэҥ эмэ интэриэһинэй батта. Үксэ оннук тохтулар дии. Полиция ханна үлэлиир Мин ол иннинэ полиция үлэлиир там дии. Уон ол полиция, то милиция ула чологи. Мин полиция үлэлээбэтэх буолан. Милиция үлэлээбитим. 10 жыл үлэлээбитим. Оперативник туу Хаста служба участковойны үлэлээбитим, оперативный үлэлээбитим, уонна дежурный часка үлэлээбитим. Детективтары, ник тохтары айта курдук кинилэри спокойно соконатте. История бөҕөтө. Сценарий бөҕөлөхпүн дигинэ. Да. Полкаһа талларында. Эй, бэлэм сценарийдар баллар. Бэлэм сценарийдар баллара. Ыытар биэримит. Хорошо. Оннук мин холоро Мин эттим. Сценарийтан сценарий хоҕоттон тохтуу. Мин бытаан биһи бытаан баты көрүөр эппит. Сценарий сеппер көрбүтүҥ буола биле. Сценаристары көрдүүбүн диэн. Ни проекттар нааллар он. Холобура бу Кыргызстаҥҥа, Казахстаҥҥа баран кэллибит ити кинолагерга, кинорынокка. Дьону кытта билсэҕин. Уонна бу киһиэхэ тугу эмит эппит киһи диигин сценарий хуоппа. Сценарий хо дьыалаҥ оруха дии булаххана арый тоһоос киһигин ба. Дьылата хоһодьон хаҥара хадьыр киһи курдук булаалаан. Ол иһин хеппитигэр онор бах сценарийдаах, онор көрбөх били синопсистаах, хотя бы синопсистардаах ыдьахпытынан. Ол иһин ити ити тигэр страдайдыыбын. Так бу аҕыйах лаата туох хуруйбутум сценарий. Хара тоҕой диэн аттаах туох истерин диэби курдук кине. Ону били хайааларга айнулла бюджеттаах ос. Онно туохха линдокка ыппыппыт ону. Линдокка кыйбыппыт. Шабановка да. Хуох, Линдок бэйэтин киэнэ ким диэн тойоннорун умнастым. Шабанов диэн баһааты. Э, бедим, олох тойоннор. Хэп, онно кыйбыт, ону кыйбыт киһиэхэ туга били сопровождение до Минкульт. До премьера да. Туох Минкульт РФ тугар питчингер дылыта. Питчиҥэ бэлэмнииллэр. Аха, бэлэмнииллэр. Онно бэлэмнээн сценарий наһаа улахан правка суох этэ. Просто ну, концовкатын уларыт диэбиттэр, аны я ол ол иннинэ оҥорбут концовкабын били уларыттаам диэ. Ээ, маннык альтернативнай концовкалаах баар диэтэм. Ээ, ол үчүгэй баайбыт, ону киллэр иин диэбиттэрэ. А хорошо дем, ону укпутум, онтон ол Москваҕа барбыта. Аны дебютное кино диэҥҥэ киирсиэхтээхпит онно. Онно дебютное кино диэҥҥэ киирсиэхтээхпит, аны режиссер үрдүгүрүөхтээх булуохтааҕар. Эп ол иһин социально значимые проекты диэн ганяспиттэрэ. Онно барыта туохтар. Звягинцев, Быков, куда там диэн курдук. Просто любой үрдүк үөрэхтэ. Ох, режиссер именно үрдүк үөрэхтээх булуохтаах. Режиссерскай үөрэхтээх булуохтаах. Киинэ режиссера дьэ. Эти баҕар бэйэм барыам дии санаабыт. Миэнэ туох өттүгэр бу культура өттүгэр диплом баар. Ол инник социально значимый проекты диэҥҥэ ыппыттар онтон онно сразу симэлийаалы диэ. Аха, аха. Ыйыллаабыта ол сценарийым полкаҕа хатар холобура. Хас сыллаах тоҕуһунча инда? Аха, где-то оннук аха. Улахан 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 сценарий аха. Улахан сценарий. Қайда хуруйаҕын иче иче баҕа то продуктивный гына. Мин буллаана оннук бастаан тугура токуйдуун диye холобура дьэ. Бу холура бу капкаан киинэбин башы уолаттарга гаражка киирбитим. Били масына оҥосто сылдьан били элбэх буолан мустан хаандай олорон хайыыбыт масына өрөбүллэргэ оҥостубут гараж пати диэн буолар. Оннук тых дьоммут киэһэ олорон мындык кофе иһэ олорон Хадыр эмискэ токуйдаан кэбитим. Арай манна итинник киирдиннэр таҕаснар аха төрөөн киирэн бардайы. Олор кассетилериттэн таһаабытын дэ. А, во, мандык обстановканы хайдар атмосфераны атмосфераны чувствуйдаан барам онтон тук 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 тахсан барар. Онтон оннук диэбэр тиийэн баштопорга киирэ албытым. Так, хас түөтийн токуйдаабытым балах. Колова инник бах миэхэ ме идея бөҕөтө кэлэр. Но сценарийга ыллар бах тиийбэп. Тиийбэп вообще. Мен харазы хуруйан хиэбин. Харазы хуруйабын. Ону мин бастаан хуруйан хаҕылыкпын наада курдук. Хуруйан хаҕылаатым даҕаны бэйэтэ төрөөн бара турар. Ата ол баа. Бэйэтэ төрөөн бара турар. Ону били персонажтарбын инчустуйдугун хайдах кэситиллэрин идея курдук ону утарыта көрсөһүннэрэҕин аны аманы боллун дии Аны милиция отчет болмай оҥороох буллаа дьэ. Бэчээттиир ол иһин олорор опыттааххын бу. Мин башы албаппын башы бэчээт бэчээттээбэппин кыайа. Мин мечтам диэн хэп башы үс күнү быһын турбакка олорохум баарав. Тону миэм нукта боллоқпа үс оҕолооххун туда-сюда манна үрдүөр тахадьабдонор бааллар ол иһин олох ыарахан это мечтамын холороханнар дьиэ хатана хатамман неделя 4-5 күн кэһэтиэҥ этэ да вообще кэһэтиэм этэ оннук айке Еще бы туох опыт биэрбитчэ да навык тема бу эн үлэҕэр оннук навыктаннаҕын диэх именно олорор диэбит курдук миэхэ онтугам хообит а так капкаан кинээн киирдэххэ. Стилистикатын көрдөххүнэ Гай Ричи, де Тарантино, инде курдук онно Жмурки. Жмурки точно бар. Аны ти көрдөххө трейлерин көрдөххө карикатурнай хоостук ойнуулар де. Интигэн төһө табыллыбыт силеннай. Ити мин бэйэм итинник устаатаабытым. Карикатурнай хостук, холура били туохтар криминальный киинэлэр была же. Криминальный киинэҕэ холура серьезный бомбанжиттар тем более маннык криминальный комедия буолла же. Комедияҕа мин хас бэйэм маннык комикс сабай оҕус оҥораатаабытым. Утуруйдаан. Аха, аха, аха. Онтуни утуруйдаастаххына элбэх туохтаттан эмиэ куотаҕын били. Бобуулартан инди курдук. Хадара атыннык көрдөрөн биһиэхэ. Ол иһин шөйө оҕус инник арый утуруйдаан көрдөрөр. Утуруйдаан уонна туох була. Бэйэтэ маннык атмосфератын эрдэттэн биле сценарий быһыр олороммун токуйдур этим. Даже хайдах маннык туохтаах коррекциялаах булуохтааҕын игин маннык хайдах актердарын хайдах дьүһүннээхтэрин игин таҥастарын хаптарын таҥастарын хаптарын аха ону холура элбэх баай киһи билин бассаапка таһарабыт о криминалы өрө тутуу эмиэ иһаҕаланна иин диэбит курдук ону этиэхпин баҕарам оннук хоох холура харазы кыртык спойлера разные этиэм онно криминалы өрө тутуу диэн башшы хоох онно холура Хэп, наоборот, биһи ол туохтарбыт проблема хачыллар, там, бир туохтара тиийбэх хайаабат не в хорошей жизни живут тех. Это сюжетын кылгастык кэсэтэххинэ хадэ массыына угонна да? Оны ол массыына историялаах мээнэ дьон киэнэ ботах. Оны бартар гиэр. Аха, онтон де хыябай хааланнар, онно же бат үллен үллен диye. Кимера капкан Те киинэ аата Капкан диэн буолла. Онно эмиэ тохтоохпут да. Это уһуллун уонна монтажтаан бүтэрдин хас мүнүүтэ буолла? Ровно башы полтора час. Тоҕоһон. Тоҕоһон мүнүүтэ. Ровно. Ровно. Мин тимирим бэһэми илэрээ күн ровно тоҕоһон. Тыгш ровно да. Ровно тоҕоһон болду. Хэп. Быһан быһан да, быстын да. Элбэттин да. Миэхэ вообще быһыллыбыт сыаналар хуохтар этэ. Уонна туохтар досьем мин диэн хуох этэ. Сразу хайдах уступпут оннук же монтажтаабытым. Шейди. Чокко дьаваше. Это Андрей эппитэ. Съемката биһи сменабыт уһаабыта эйин халыбыра. Эйине вообще чокко барбыт үһүдэ. Если даже ордон хаалбыт. Ага, 14 күн уступпут. Это бюджет онтон дальше 14 күн түргэн дьала. Ага, 14 күнтэн үһээ мен хайдахтан бюджетим үлүннэрэр кыаҕым суох этэ. Бырастыгыммакка. Аха, ол иһин хим бир форс-мажордар им буолаллар диye. Аха. Мин даже холура туохпун били бастыгы улахан боппутум була дьини бюджеттаах үллэһэн. Онно непредвиденный смета оҥоробун батта. Непредвиденные расходы диэн отут тыһыынча диэн хурьяспытым. Меха вообще хоҕото. Отут тыһыынча диэн хурьяспытым. Там туда там по мелочи лыхпыт деген диэн. Бензин деген курдук. Онтон Биэхэ биир күн 30 тыһыынча барбыт. Атын Ити уһулла масына уталланааланы сервиске биэрэн хайаан этиндик. Наспыт өлбүт эми үллэн үллэн ээн диэ кудукча да бэйэм билэм. Билэбин аннык буолар. Систем таһаабыта буолар биһи непредвиденный маннык обстоятельства Кэнники олох аахпатты булаабытым. Хата срок бартын бартын сменабыт иин переработка иин хуох этэ. Ону команда шү. Командаттан тутулуктахпа. Командаттан. Хэп. Ити холура Андрей, ити Аяал игин ти Гафер, ити уолаттар Никиталаах иннах олох тандем. Бары олох бир маннык туох үллэр. Бэйэлэрин олох биле туох дьиэлэрде язык папуасов диэн буолар да. Маннык маннык эрэ ити бүттэ уонна барыта оҥоһуллар. Оператор бирикээситэн биһэр все уонна. Кыратык по кадру были получу эрэ көннөрөллөр. Аха аха. Эник шөй ба. Биһи ами аялын летахпит жанта тимирге ами шөй ба это. Аха. Ол иһин Андрей то моментын туһунан дип уолтарга махтал улахан. Оннук уолаттарга фанат уолаттарга. Аха аха олох эмиэ били творческий үлэлииллэр барытыгар. Үлэ инди кудук ботах. Именно бу площадкаға кэлэн баран бары хубаттана алабыт. Дьэ онно бары кудук. Площадкан уста хачатаха күнүң 5 минут кудук болар да. Оннук болар. Оннук болар де. Оннук болар. Аны аны мин туха он төрт топока қалдым аны. Ломка им болар де. Бүппүтүн кэннэ. Бүппүтүн кэннэ. Аа, стук киһи башы эн кимге наата ох киһи кудук булаалаган ин. Оннук аха. Аа, инди кудук. Оннук кудук. Оннук турукка киирэ алаган. Мен бастаан оннук турукка туха киирбитим. Бастакы күннэргэ кэм по накатанной барбытым. Онтон неделя эн кудук буолан махадарыны депрессивный состояние киирбитим. Аха, оннук жестко болар. Компьютерга вообще неделя эн кудук чугаһабатаҕым олох. Буолар аа. Кыта ким телефон алата эйин диэбит телефон хаан диэбит. Съемочный группаҕа дьучаннар инниге холборой дииллэр. Процесска. Даже это режиссердабы киһи тем более буолар. 5 минут курдук ааһар күнүҥ. 5 минут курдук. 5 минут курдук ааһар. Вообще фу. Олох конкретно драйв. Драйв. Адреналин. Адреналин олох. Мен мен били тохпун дуһуйар. Кэсээбитин да хоҕо YouTube каналбар били убаһытын иккис чааһын устабар бастакыбын маннык команда мустаҕым диye. Вон бес хасты киһи баар була площадка бар. Вахетте. Гример имарин диye кодук маннык бумнаайын. Аа вообще логи ону ихим арыйда. Но алта чаастан түн искалла туалеттаабата. Оннук ээ Я не мог себе позволить идти в туалет, потому что я режиссер. Бартын контролируем, бартын киноставын. Ахар күүрэ алмаһа короче. Онтон дьэ стоп, снята смена окончена диэн баран пиздец туалет. Мен эмиэ оннук. Мен аһабат этим. Кофе успедан истэххэ эһэҕин. Эбиэт кэмигэр кыратык тутугура ыстаан ылаҕын. Ас киирбэт. Адреналинынан татамаача. Оннук буолан аа. Та мен ачыктаачым конечно. Оны уяан үшүтү бырахтым мен онда. Мен ару ойбутум хаахарнахан жамын. Хаахардаах шейhen, хаахардаах лепин деп кудук. Барта мен нигehene. Мен мен уяан бырахтым. Үчүгэй баайы буолбут ол кэнниттэн хардара хамнанаргар остуол үрдүгэр хараабызтан тахаанын диэм курдук. Чэ, оттон киинэҕин көрдүҥ, монтажатын уонна чэ иһинэ бэйэҥ сөбүлээтин да суох дуу, хас бырыһыан сөбүлээтин, хас бырыһыан Сөбүлээн. 100 бырыһыан баҕарбытын курдук. Чэ, тоҕуһун. Тоҕуһун диэххэ. Хэп, тоҕуһун. Оттон ол уон бырыһына бэйэм бу манна маннык өссө гынан биэрем хаалбыт. Ити ол кыра бырыһан. Тинник баа буолар. Ити ол кыра бырыһан. Ханнык баа проект баа буолар. В целом доволен дьэ. В целом харазу мен били уста маны уста диэн монтажты мен диэн аабытым. Хантан вообще Степа Бурнашев хайдах устаба монтажтыр этэ буолла. Мин смена бүттэ баран утуйа Маша. Степа Бурнашев олорор мунна дальше монтажтыр. Ага. Мин ити айтаға жан көбүтүм. Жиген дилер. Ага. Айтаға аннябытын оны үлләбитин. Ага, ардак биле түһэр түһэр дим онна. Өссө ол быһыр ол бутун кирен диэбит кут. Онна Степа хайыр этэ. Биле киирэр. Биле смена гантан. Башы аны смена өттен түүн ба. Хасыр да битер. Алтайга айгын. Аны 12 туран дальше смена бар күнүс. Он хасы да кэлэр, кэлэн баран харазу монтажная киирэ алар. Хасы да де. Ото хасы да алтыга кэлэбит. Сменаттан. Күнү бөллә макадабит. Оны ол дальше харазу белән килеп барды. Харазу монтажная киирэ монтажты барар. Оны хаһан утуйарын мен хаһан да көрбөтүм олора. Онтон уже 11 часка уже кофе лах барбытын турар хадер болар. Терминатор де. Терминатор. Дьигэйди. Мин ол любительскай киинэлэрбин барытын оннук монтажтыыры булам де. Ол иннинэ эмиэ. Кэллим, ону монтажтыы иликпин хараат уйбай этим. Мин устуупа хатаан көрбөппүн. Мин буллаҕына бу манна бу хайаабытым теплый бэккэн көрөҕүн була дьэ. Төһөн иһэр монтажтаан бараҥҥын чэ бу маннык эбит. Төһөн иһэр монтажтыы диэбиннэр. Үшөөбүт. Даже хрону не примерно таһара Андрейдин. Аа, бачча буолла Мин төбөн ярын быраҕаттан көрөҕүн, аа, бачча буолбалаах диэн буолар. Оттон монтажка кэлэн бараммын, ромнан буолбут эбиттэн, бэйэбиттэн үөрбүтүм аҕай хата. Онно хайдах ол ханда хайдах ону көрбүтүм курдук, онно уже монтажтаабытым диэбит курдук. Ол иһин туома сыһа бар уже бэйэм буруйум диэбит курдук атын тохта ох. Шейде. Ото ити барыта оппуккуттан ба. Мин Тимири прикинь ханаан көрүй типа Тимири устуом мининэ төбөбө хатаа монтажтаабат этим. Убаһатын иккис чааһын маннык раскадровкалаах устубуппут. Это бастаан устубутум. Он черновойынан аттыстабын онтон онтон уже оператордаах на месте били устабыт буолла. Аны били остуолга олорор дьоннор буолан били биллэр что как снимать. Улахан биир локация буолла. Блокинын биир бу. Оно онтон тимиргэ тиэм дьаннык хатаан устар өйпүн да хуохту диэн баар этэ төбөбөр монтажтаан. Антах бастаан төрт күн раскадровкалаахпыт. Короче, онтон раскадровкабытын съемка буолаары туран уруһуйдуубут. Уже бүтэн иһэр онтон уже раскадровка хо Андрейдин кэсте туруоппута. Там маннык маннык маннык. А хорошо, онтон второй решение бы. Сына хас кадр бар тохта блядь, яхпитин төбөбүт Башы раскадровката хоох уже төбөҕөр монтажтыы дьаблаабыт. Бэс хас түгүн мэржонну кет. Билигин холоба оннур улахан опыт холоба. Сразу же камера хайдах турарын. Оны же монтажтыы тураммын бу манна Камерабын сыыһа бу маннык буолуон хэбэби диэн курдук. Полный метр ныргы баа берер киһиэхэ. Де. Ондук а. Ити мин туохха любительскай ти түөт киинэни оллаам де полнометражный ити улахан опыт беде. Онно бэйэм барталла. Бэйэн операторгын, бэйэн гафергын, бэйэн продюсергын, бэйэн туоххун барта була де. Ас ас-үөл таһаҕын хайыгын, камераҕын дьаҕын аҕалаҕын, дьоҥҥо хомуйаҕын, хайы ити улахан опыту биэрэр эбит киһиэхэ. Ол иһин бу улахан команданы кытта үлэлиирбэр уже миэхэ наһаа ыарахан этэ. Уже тун Бас эппиэтинэс эрэ. Эппиэтинэс эппиэтинэс. Манныгы же сыйдаабытын да съемкада сыдьаан онна бу дьоннор башы тугуна дьаллар диэбит курдук. Мен кинемер балар үлэлии дьаллар что ли диэбит курдук. Миэхэ оннук этэ. Да. Он троба онор пак үлэлии дьабыла. Мен тробум бу кэдэ. Табала бары биһиэхэ үлэлии что ли. Паша тугуна дьаллар диэбит курдук. Маша тугуна дьаллар диэбит курдук. Воскуй, воскуй. Типа дьон эйиэхэ эрэнэр буолан кэлбит. Давай. Олох подведи гына Чокой кино сатаах. Давай дальше. В моменте оннук вообще ты начал дальше Мехондук хоҕата. Мехондук хоҕата. Команда биле тугар биле тухка кире алаган диye курдук. Бир волнаға кире алам башы онар оны онон орол. Аны эйха мен бу бута булы. Этим Биле Биһиэхэ улахан гараж иһэр элбэх баар локация улахпыт биир туу элбэх пассыан устубут биир локация иһэр ону киэһэ били смена бүппүт гына тахсаҕын таһырдьа били атын реальностька киирэ куһаан баяны тахахын барбаккын онно масыналар тыастара били өссө биһиэн февраль была тымныы диэн буолар дии но дальше жить деп дальше надо как-то реальностька киирэ алар булан дии Онтон хассы да буларын кэтэһэр, хассы да турдун, харазан тиийдин эмиэ. Вон түт күн тургаматы бит албыта. Хомуйуох иһин дуу, үөрүөх иһин дуу, хайдах дуу. Онтон көрөөччүлэргэ хайдах буолуой, туох туох чаһана кэлиэй, тугу тоҕо дьон көрүөхтээҕэй киинэҕэ? Дьон тоҕо көрүөхтээҕэй диэ. Дьон туох була диэ. Бастатан туран комедия буолла дьэ. Мин бэйэм онно туохтук били нагрузкалыы хатаабатаҕым тугу даҕаны. Бэйэтэ маннык чэпчэки киинэ. Киһи чэпчэкитик ылынар киинэни оҥоро хатаабытым. Попкорн. Аха, попкорновай киинэ. Бэйэм онно киинэлэри эмиэ сөбүлүүбүн аҕай. Бэйэм онтон ол оннук киинэлэргэ улааппыт киһи булаам дии. Неуловимые мстители, плохой, хороший, злой, диэбит весь Итинник ити поколение улааппыт киһи булаам дии бэйэм. Онтон устуҥ машинатын кытта билигин халыба. А, уоссанан тугун интэҕэн попкорновай диэн технический буолбатах диэн. Аха, аха, технический буолбатах. Отон оннук киинэ. Ата Гай Ричини тоҕо таллын? Историята бэйэтин нугу диир этэ да? Аха, аха. Мин ону, о, мин ону хуруйарбын хаҕана мин Гай Ричи киинэлэрин элбэҕэ да көрбөтөҕүм. Чэ мин Жумуркины көрбүтүм ол аҕана. Жумуркины көрбүтүм. Чэ Тарантино кинилэрин бесславные ублюдки там омерзительная восьмерка, криминальное чтиво, но ол көрдөҕүм дии. Ону төһө билэн көрөблам бэйэм эмиэ. Но Гай Ричини улаханы көрбөтүм. Гай Ричини мин кэнники бу устарбыт хаана сүдү көрөн барбытым. Бу уже референс диэн көрөҕүн дии Андрейдин көрөбүт иһин Итиннэ чэ улаханы көрөн барбытым. Оно в плане режиссуры ылбыккыт либо технический кадр эрэ ылбыккыт Хуох, ону бу ити көстүүтэ оннук. Дигинэ наһаа оннук улахан просто бу Гай Ричи курдук буолбатах. Киинэтэ бэйэтэ. Повествование Повествование атын аха. Атын дьэ. Атын аха. Атын повествование аха ону клипово айгын буолбатах. Хэп ону фу фу ону переходтар игин хоттар. Темпата бытаан да. Темпата түргэн. Түргэн наоборот түргэн. Хэп маннык бэйэм хоруйан оннук били комик комиксовай оҥоро били комикс курдук хайдара били киһи маннык листайдаан көрөҕүн дии шик шик комиксы. Итинник курдук оҥоро сатаабытым. Маннык уһун баай маннык түк хаамыылар кэллилэр барыылар хоохтар. Страница барда атын сыана хааланна диэн. Чоҕоно сценарий хуруйаргар маннык конкретно бу киинэттэн бу маннык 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 структуратын тохтаабатаҕын диэ. Хох. Бүтөбөн иһиттэн бэйэтэ Олорбутун хуруйбутун. Олорбутун хуруйбутум аха. Оннук. Киинэ эн көрбөтөҕүм ону холобура туохтаан оннук бу бу киинэни көрүөххэ наада Бу сценаны бу курдук устуохха наада диэн хоох диэ. Хоох. Хоох. Оннук хоох этэ. Оннук хоох этэ. Именно историятын биле хуруйар булан дии. Мен билигин чэһин этахаттан убаһата диэн убаһата два оннук буолла ди. Олох үтүктүбүтүм холобура. Именно приемнары ылаан, хайаан, бээбитигэр маннык хахалыыга бассар гынаан. Ону билигин бу үсүс чааһы уруллаһан дьар. Онно Вообще реферин соһох баран иһэм. То, что бээ дэм төһө опытырбыта эппин дьэ холобаннык курдук. Мин просто туохтан хайаабытым диэ ити диалогтарыгар игин кыратык киллэрэн биэрбитим. Отсылка курдук. Ону көрбүтчэн баар били оннук ол киинэлэри көрбүт булахытына баар бу киинэ чугас эбит ити диалог эн диэбит курдук этиэххитин сөп. То наһаа просто маннык переставить буолбатах просто маннык отдельные фразалары эн диэбит курдук хөбүлүүр кинилэр биттэр. Ити холура урукку былыргы кинилэр баллар дите. Место встречи изменить нельзя итинник кинилэртэ. Бэйэминник классиканы хөбүлүүр күскэ. Анык шей баабы. Бэн киирэн көстөн ылбатын да кинига. Киирэн көстөн ылан аха. Шей баа дите. Мин бастаан хайда эрэ инниги сэҥээрбэт этим били. Э бэйэлэрин киинин уһуллаһан дьаллар индия. Ону элбэх бэкстейджин суох буоллаҕына, бэйэҥ киинэҕэр көстөн хааларын үчүгэй баайбыт. Туох да сюжекка тугу да хамсаппаккын. Киирэн көстөн аһаа, уонна кэлэн кырдьан көрөн диэ. Бу табаарыстарбын кытта бу киинэ устубутум, бу мин сылдьабын диэн. Холобура, хос сиэннэрин оҕолорун иин көрөхтөрө диэ. Мин баачам сылдьанна. Бэйэтин устубут киинэси бэйэтэ уһуллукка саачык диэ көрдө. Кыратык мандыктык тахханылаҕын. Аха, били Питер Джексон Властелин колец куду Хоббит куду баннык көстөн ааһан дьэ. Онну иин курдук холобура. Это мин шөй диханыбын. Ити шөй ha. Мин эмиэ олох оны кайым. Бар буохтаах Бар буохтаах диһаныбын. Бэйэҕин кыратык инник эн этерин кудук хиэннэрин хос сиэннэрин бар көрүөхтэрэ дьахааннар. Ото фтини халаанын. Эһэбит эдэр дьон бу Аха, диэ биремени катаан диэ кудук. Аха. Онтон барыта биремете биреме туох оҥорор ба. Сцена, бесценная оҥорор ба бартын. Видео, фото. Онтон билигин холобура бу трейлер таһаардыгыт дьон интэриэһэ баар курдук дуу эбэтэр маннык бэйэн вакуумҥутугар сылдьаҕыт диэн куттал баар дуо типа табаарыстарын бары билэллэр булааны мин онтон куттанабын били ханаабар мин кине сылдьабын бары билэр курдуктар ол билин табаарыстарым бу но тас дьоннор бага билбэттэр буолуо дьэ ол ол оннук токкуй баар дуу хайдах ону кытта хайдах киирсиһэн дьаҕатый дуу хайдах туох куттал баарый дуу Аа, тон оннук бар. Мин тон мин бэйэм лично оннук токуйдуубун. Хэп, хаддара араата оннук кыратык вакуум ыйыр дьон буолаахтын. Ханабар бару билэ кудуктар эмиэ. Хэп. Тен стористары таһарабыт хайыбыт тетинник ону ханабар уу киһи барыта көрөр курдук. Ну билбэтим ону пока ону хайабаппын. Билбэтим хайдаҕын. Билигин бу Розаналын үлүһү Розаналын үлүһү Розана хамсыныта шөй баадьаһаныбын. Инник баар буолнаада. Хас бидди киһи бэйэтин кинетин бэйэтэ продвигайдыыр айка да. Бэйэҥ устубут кине мин крутой кине холлум дии дьыбакын ба. Даже он инде инде диир да күннээх булахан холура бэйэҕэр чисто физически морально ыарахан. Да. Ол иһин инник услуга биир хоҕото Розанна булбакка өссө таххан иһиэхтэрин наада. Оны эдэр специалисттер таххан иһиэхтэрин наада. Мин бу киинэбэр туох дебют бэйэм оҥордум. Бэйэм дебют турум таһына дебют бэйэм Бу актердарбыт барыта дебютаннар. Ити ити Эдик Захаров бар Саха театрын актера кини. Кини бу Саха театрын актера гынан баран киинэҕэ бастыгы дебюта. Уһуллуута. Хаама опыттаахтарбыт ким булай? Вася вот. Вася. Вася ырахан Кстати, отсылканы көрөр одна. Эпикет. Дань уважения диэбит курдук. Онно туох ким Евдокия Семенова били туохха били туохха Аючаҕа айаннар. Спортсмен кыыста. Хуох били Аюча диэн били передачалар бааллар диэтим МБК-ҕа. Короткий метрдар. Онно уһуллар кини. Кини уһуллубута, онтон атыттар барыта дебют. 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 Фомин били. Фомин, Дьулусхан, Сарыл. Сарыл холура миэхэ дебюттаабыта, дьэ онтон буолбарда. А, Сарыл нур курдук харайдаахчы. Сарыл. Вообще киношный харайда. Ол да любой жанр гыстаан. Кини били туохха ол кэнниттэн туохха уһуллубута. Коркинга. Коркинга били японец тустук. Ровно вообще. Машина киношный да. Кинилин билсипи большая история. Кыратык хытта табында. Мына хаскын тахары ханада була. Үчү бай история те. Тоҕо диэтэххэ мин былырын били куракыбастаан көһөн кэлэн үлэ суох ба шабашкалыы бардым һэ. Били улхома гараж. Шабашкалыы дьэ? Били улхом улхома гараж булла дьэ. Һэ улхома гаражка маннык уот тарда бардым. Били култууралыы. Онно уһанабын иин диэбит курдук. Онно тиийдим, онно уол хайыы дьэрбит. Борота. Мындык Киинэ кэллэ. Аа, киинэ кэллэ. Киинэ кэллэ. Харыл иһит диин да. Туох мындык автоматически ворота турараллар уолаттар. Һэ? Ону услугалахтар эбит, ону Үлэтинэ. Үлэтинэн кини. Онно икки уоланнар кэлэн онно үлэлии дьаллар. Үс күн үлэлээтибит примерно. Мин бэйэм үлэбин оҥоро уота да кинилэр кэлэн онно хайылла. Ону уолу көрө сылдьабын маннык. Ханна Ше баары дээбит тиижаанда. Аны мен бу киинэ устуом диэн хайыы дьабын. Былаанныы дьабын. Кастингны жаа. Төбөҕөр. Аха, төбөҕөр. Кастинг очолорго билбэт этим киинэ устарбын. Но хаддара маннык төбөм устуохтаахпын диэн хыл турарына ма дьабын. Оны ары көрөбүн. Бу киирдэ киирэ тахарантан да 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 да. Онто төбөбүн маннык кынастым короче. Онтон киинэбит били туга хагаламмытыгар Эттенен движение хагаламмытыгар аха онно элиддэм де. Харыл. Разы баабын дете. Аха. Разы о. Вперед. Чоккайде. Онтон дьэ барда. Коркиннан. Өссө да уһуллары бол. Өссө да хаста кине баргын балак батары. Баргын да. Проектор балар да. Аны буллаҕына саундтректарбыт саундтректарбыт Наайыргалаах оҥордулар да. Наайырга уонна ким Уран бөлөх Климовскайдар диэн тибиле шоу голос диэн уркытта диптара де туохха Москваҕа аатыраҕа диптара биир кэмҥэ. Ол кинилэр били Уран диэн бөлөх тэрийбиттэрэ рок группа олорунан тыыннаах музыканан доҕуһуллатан саундтректерин бартынан оҥордубут. Итинник холура киинэҕэ араһаны көрүҥнээх специалистар киирэн иһэллэрэ буоллар үчүгэй бай буолуо этэ. Били араас жанрдарга. Араас. Блин, саха кинетигэр жанровай кинилэр элбээн эрэллэр. Ол Эйиэнэ конкретный жанр холобура. Аха. Миэнэ конкретный жанр, оннук итинник элбэх жанр баар буоллаҕына, били Дьэ, били краска буолар Аха, краска буолар. Үчүгэй бай буолар. Аха. Онно били тэҥнээх специалистар бар булуохтаахтар бу. Ол биһи жанр бытыр холуура эти. Боевка өттө бистери тылыһы түгэн ырахан ди биһиэхэ. Оо, ди. Этинне холуура пиротехникта. Киһи стон багара, но инне ыргатаҕан. Аны токуйдууга шө баев. Аха. А, бюджет тиийбэт. Ким оностой Индия кулукта? Боевка туророханана специалист аннара хантан аҕалы ханаана Индия кулалаада. Диэн мунаада. Онтон блин тариф туда-сюда сметаны баттаҕан турааллар. Оп, диэн биэҕэ. Диэн курдук. Халгыы. Там премьера прокаткан ыллы. Прокаткабын почти ыллым почти. А ты кэтэһэ дьабын билигин. Уже барта барта. Ыппытын дия. Барта барта. Иккистээн эппиэт бидде даҕаны кэлэлек. Иккистээн иҥиталеккин бидде ыттын оны эппиэт кэтэһэ жаа. Ота билигин ити айта киненнен киһи куттанар булаа. Куттанабын аа. Мен билигин да куттана олоробун. Гынан баран бернебит. Тон дигинен мия тохтоннук Хаан туда-сюда. Хаан тен спойлер диин да. Хаан хуок. Хаана мен А чоно ханнык рейтинг Жесть хок диэбит курдук. Ханнык рейтинг Рейтинг 10 плюс. Ол тохтан маатырыттан тугунан О маатыра болбатах. Биле бир сыанабын түш табак уматтылар. Табактан ылтан дия. Э табагын им башша аяк дия. Миха бир сыана ол табак уматтылар. То ол сюжетно надо это. Очоҕуна төрөппүттэр оҕолорун бээлэрин пиэтистеригэр илдьэ кириэхтэрин хөп. Хөп. Генераторга. Хөп. Тоҕо диэтэххэ оннук туох да оннук жесть диэбит курдук суох. Оннук эбит холобура ол инник рейтинг турдара оҕо сылдьыбат диэн буотах холобура семьянан кэлэҥҥит көрүөххүтүн ол табахтыыр дьону ханна бааҕар көрөлөр оо дии таһырдьа диэбит курдук да Тонун төрөппүт бэйэтэ эппиэтинэ сылар бу оннук оннук тулаажа оннук ону рейтинг эрэ диэн бараҥҥыт киинэҕэ барбаппыт дии санааман оннук маатырлаах маатырлаах киинэ вообще таххыбат баракаакка хуох маатыра буллан турар ол иһин те киинэҕэ сылдьын дьэн ыҥырабын оннуттан салҕыы ханнык жанр өттүгэр бараа сылдьаҕыный дуу хас киинэ устан бүттүм диигин дуу эбэтэр хаҥа хаҥа дьэ тыыҥын ыллын дуу дьэ хаҥа тыын диэби курдук тыын ылан онтон билигин хайдах прокат барарыттан элбэх була киһи фактор тутулуктаах элбэх ити детектив иһин диэби курдук жанрдарга бэйэҕэр чугас бэйэбэр чугас соҕус киһим бир бэйэтин чугас соҕустугар үлэхтаах диэн токуйдахпын онтуган иһин бир били атыннык бэйэн чугас туоххун иһин бир куһаанны хайаба план дии. Мен детектив такуйдуһат ток оҥоһуллан иһэр. Оны тибели айта киинэ хайаабытыттан эмиэ хайдара биле. Киһи биле эрэх турах буотахча. Ол иһин хайдара тохтоо алаҕын. Типа детектив эмиэ нырык баҕарабын мин устаппын. Олох показательно детектив устаппын баарабын. Хайдара жанровай. үлэ. А так мин конкретно маннык жанровай киинэ былааннахпын. Аа, Мен фестиваль туохтан фестивальнай инникинеттен оннук токуйдар ми бааллар гынан баран ол кэнники Табаар кэм кэлээди. Кэмэ кэллэҕинэ билигин пока миэхэ кэмэ кэлэр диэн бэйэм түстүдүун ол иһин конкретно маннык жанровай киинэҕэ детектив ужастик баар устум дииллэр. Ну, ужастик. Ужастик катыралыга. Шөйдүк. Хэтихики күлүк хомуха. Чефа Бурнашов хеттахира. Оно сайылык бастакы хеттахига тиер маннык куталаахтар ухулалыктар. Оннук. Она биһиэхэ хахаларга онтон устартан даже куттанабыт. Биһи ол тут тохтотор. Биһигини хертом. Сертом. Мен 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 куттанабын. Мен куттанабын. Мен куттанабын аха. Онтон онна туох бир маннык музыкальный оҕус кинилер устук баарабын. Мюзикл. Мюзикл да диэн Либо ырыһыт туһунан байопик ин. Аа, оннук курдук. Оны бу Розаналын токуйдуу диэбит биир идеялаахпыт. Кыра буотах улахан оҕус идея. Онтон табылынана баҕар эһил хайын устаан биэрпит. Айкы Ана күстэх. Инсайт. Сайын жесткий сезон булар да биһиэхэ. Саха кинетигэр этэллэр бата типа атын короттарын типа э сахаларга летом сезон же все снимают. Башы бардалыкта дыы да. Съемочный группа атын проект атын проектка баралар бата башы хынняматтар. Хар түһэллэ. Андрей Андрей башы хаскыттан хырытта де. Проектка баратыгар. Баратыгар маннык тохтолуох этэллэр. Бу холоро мин проекпыттан бүттүлэр харазу Алексей Романов кенерді ханар болбут. Ону туохчы, ити аата показатель то, что биһи эдэр ыччаттарбыт аңардас киининен зарабатывает ба. Ол эме шей холоро. Үшүй. Самое главное ол була. Хин хамнастанан хынжаллар булла эде. Ол это хин индустрия курдукка хин чукахана. Хин каддара оннук уже туох бар болан эрэр, онна хамнастах киһин үлелиир бу этэргэлла. Уна дьону хамнастыыбыт бро. Аха, ол бар. Ол эме шей ба чувство. Чувство. Дьону хамнастыр. И съемочная группа, и постпродакшн. Аха, оннук. Хамасы. Но онтон то эте бу хамсана ханжаггараттан дьонуҥ хэргээн көмөлөһөллөрө буоланна кимҥэ махтаныаҥ этэй бэйэн чугас дьоҥҥор Бастатан туран кэргэммэр булая. Кэргэним мин этэргэ олох туох чахаабый таҥарам булая. Бу хас мин ол 11 сылтан быһа мин ол төбөм тарахааннарын диye тулуйа сылдьар булая барыта. Бу киинэ бюджетин хырдатабын кырдык кырдык да бу хандыаттан көһөн кэлэн баран дьиэбитин атлаабыт. Хандыга олорбут дьиэбитин. Тымана дьиэлээх буолбут. Атлаабыппыт. Дьиэ тылаан баран уста киинэ стаһдьаанда. Дьиэбитин атлаабыппыт оно. Ону чэ киинэҕин уһул диэн буолбута. Бля, русская дьэ. Киинэҕин уһул. Итита. Дьиэ кино стоит ита. Оннук. Доверие. Доверие диэн була. Кэргэнин доверяет. Онто уонна төрөппүттэрим ийэлээх аҕам. Күүскэмэ буолаллар баратына. Олох алгыс бөҕө туох бөҕө. Башы ийэлээх аҕам күүскэ өйүүллэр. Да, оччолугар бэҕэр бэҕэр эрэммэккин даже бэҕэр эрэнэр туһунан токуйдаабаккын даже буолу көрөөччү баар диэн железобетон бо. Ол иһэхэ киниэтэ уһуллар. Курдук буолар. Көрөөччүм бар. Именно көрөөччү. Көрөөччү бар, остальное миигиттэн тутулуктаах сен. Мин баҕас сүөдү уставым бу диэн буолсунан биһа. Онон көрөөччү дьэ хаха киниэтэ көрөөччү баар буолан. Ото би көрөөччүлэрдээх буолан киһи устар була хим бир. Он холура олура дианат лам устаран билет в один конец була көрөөччү нох буллана. Именно көрөөччүгэр эрэнэр буллан. Онно көрөөччү син шанс берер саха киниэтэ. Шанс берер. Сыыһа да куһаҕан киинэ буоллаххына аныгыскыгар эмиэ бараллар. Хаха киинэтэ диэн. Но они наһаа хайаамыахха наада. Үчүгэй киинэни устан иһиэххэ наада, зрители кэлитимиэххэ наада. Зрителлэр эмиэ ардыгар тохтуллар дьэ. Бу киинэ маннык, маннык киинэ курдук. Жанр элбэх буолуон наада. Олох элбэх жанр буолуон наада, араас жанр. Хэп, оны бэйэбитин мин били тугу өйдөөн көрөбүн дьэ биһи хахалар наһаа бэйэбитин маннык хаддара хааччахтыыбыт. Хэп, бу киинэ маннык буолуохтаах. Ото, конечно, биһи хергэ утуомҥа улааппыт дьоннор булахпыт дьэ. Киинэ маннык буолуохтаах, итинник киинэни устумуохха наада маннык киинэ. Дьиҥинэ киинэ арааһа барыта буолуохтаах булаа. Араас жанрга. Именно ол холобура. историческай дуу туох дуу буолбакка былыргы туһунан буолбакка аныгы олох тен бу тоҕо таһылларын бу барыта интэриэһинэй байтамнарын бир астахтара дьаха хиригер итини бартан холура итинник үчү ба самое главное историям ба историяны үчү булана киинен хим бир куһан булбап де үлен үчү историялары талан арас жанрдарга устук канада ден тум багагына алакпын бе Оннуттан хайдыы биир кэриҥэ буолла. Потому что авторскай киинэни устар били бюджекка арыгын холобура аҕыйахха стокка хаппа. Артыыскын ин аҕыйах гына онтон жанрга определенный жанрга киирдэххинэ определенный роллар персонажтар да хангалалар. Обязательно антагонист бар буохтаах, обязательно киниэхэ доктора буохтаах, сквозной оннук маннык линиялар оннук персонажтар да хангалалар. Персонажтар да хангалалар. Мин Тимири хуруйар эмиэ оннук этэ. Бастаан дьэ уол аҕатын эрэ кытта хоруйуом. Онтон персонаж төрөөн иһэр, төрөөн иһэр. Третья сила там туда-сюда. Ча буоллун. Биток артыым ылбах баа. Отон мен эме хас булла. 14 уже ондан да баттым. 14 15 элбэх баа актердор устубутум. Биле барыларын бидде барыларын бидде устубутум же. Ана хамы бастыкы сменаларга туру режиссерым Дима Тарарайс битете. Оны каратык тиритен албытым. Ну, Материалгын билер булаҥын киристээн. Аха, кистен. Ну, şu баты стоппут ана табылдыбыта. Хэ? Те оннуттан көрөөчүлэргэ тылгын этерин була ажа подкастпытын түмүктүөххэ. Аха. То көрөөчүлэр битигэр махтал булай. Самое главное, эһиге киинэҕэ дьар буолангыт биһи бу этэргэ диэбитин атылыатылыыбыт да киинэ устабыт диэбит Ыарахан дии То уста да турукпут хим бир Әсиле атылыы туруом инди түптү. Хас Уже атлаабатах кайка. Саҥаны атылыһым диэн ба. Аха. Так, онно төптөрү таһарыккын наада бу. Аха. Квартира хох булаалла ди. Но Тону хайдык кыппытохто биһи. Де. Рычасыннык токуйдур дьонор буоламмыт буолара. Таһырдьахха наада. Это ол атылаабыкка эрэ диэн буотах ба. Это мен ханаабар оттон определенный уровень бар бухта. Надо посмотреть. Кэлин көрүн ылдьын киинэни хыналаан. Безумистары поддержкалаан диэбит курдук да. Иә. Оттон уверенно. Уверенно. Уверенно грамота. Аха, уверенно грамота. Тоҕо диэтэххэ мин кинэбиттэн олох этэлгэ кыбыстыбаппын. Тиварч. Онон күндэ оттор хаққапқан кинеға ылжын хатыры кинотеатрга барытыгар да улустарынан эме улустарынан эме улустарынан эме мэхнама хыджахтара хаха кинете ник криминал чтиво Гай Ричини бары тыктылар онон попадание хоҕус болон хап онон капкан проектка шүйү баҕарабын дьиэкэ кэргэҥҥэр эмиэ привети тирдээр миигиттэн убаастабылы кэргэҥҥэр онон көрөр буоллаххына олох молодцы онотон саха кинэтэ хайда турдун оннотон ыалдьыттыы кэлэ сылдьыбыккар улахан махтал эйиэхэ махтал ыҥырбыккар уонна премьераҕар ыҥыран да хайыгын да ыҥыран ба көрсүөхпүт тэ көрсүөххэ диэри тэ.